Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak zoh rak ngai tawntu nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak lamhruainak thawngin March thla US lei ni nga Kawlram lei in March thla niruk zinglei te Pathian zaangfahnak kan phan ṭhan kho i thawngpang kan theih kan hngalh tawk te kha kan van i hrawmh ṭhan lai. Le tutan ah hin lunglawmhnak bia tawi tein van langhter ka duhmi um i cucu kan nizan tihni i ka video ah khan ka thawng chimnak a rak ngai tawntu pakhat simi Cung Za Thang ai timi nih khan US dollar fanghra dirkamhnak ah a van a van kuat a van khi super thanks peknak khan mu gift a van ka pek i lunglawmhnak tampi ka ngei. Cungza Thang cungah kai lawm tuk ti kha van langhter ka duhmi si. Cun pahnihnak ah cun nizan ka video ah khan hika ah a bei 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 lo tlah bei lo tlah ti sila cu hi hi Mara lei kan unau le si dawh an si. Min ka van rel ning kha dik lo kho men. Nizan kan zan ka video ah khan dirkamnak ah gift laksawng US dollar fanghra a van ka pek i cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duhmi si. Midang comment a ka petu le like a rak ka petu ka video rak zoh tawntu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van langhter ka duh fawn. Tuzan hi ka rian ṭuannak in ka lawi a tlai i ka lawi hnu ah thawngpang tete ka van hawl tikah khan caan zeimawzat ka van lak caah khan video ka van tuah tlai deuh timi te kha van chim ta ka duhmi si. Iran le US Israel kahdohnak a kal cuahmah ko. Cu kong cu tutan ah hin tam tuk van chim ding kha a um lem lo. Sinain tlawmpal te kan van chim pah te lai i cu hlan ah cun thawngpang dangdang kha kan van kal hmasa hna lai. Ka khuaruahharmi cu vawlei cungah hlasak thiam minthang taktak a rak simi Britney Spears te hi nu hi caan khat lio ahcun a rak lar ngaingaimi a si i atu ah khan New York Post nih a van ṭial ning ahcun DUI a si ruangah khan motor kha motor rit tuk buin motor a mawngh caah khan mu palik nih khan an tlaih e timi thawngpang kha a hung thang. Le a thlah cun thlah ṭhan colh ko ti si. Asinain asinain mi sawsawh cu ticket ke traffic red light te hna cun speed limit te hna kan luan hei ti bantuk kha khin an kan tlaih le an kan thlah ṭhan ko silo khawt hna kan va kai ticket hna kan pek cu mu. Asinain annih pawl hi minthang an si caah rit tuk bu in motor mong te hna kha an caah khan cun zoh rak rak zoh chia ngaingai. Le Britney Spears cu caan khat lio ah pop hlasak thiam minthang taktak a rak si i nihin kha DUI ai mi a rit tuk buin motor a mawngh caah khan an tlaih e timi thawng te kha cucu ka van zoh tikah aw vawlei cungah hin minthang mirum tampi kan timi hna zong atu bantukin thil an rak tong ve cio ko hi mu ti ka thinlung a hei chuak ngai i le Britney Spears hi milar minthang a rak si nain a van a chiat taktaknak pakhat a um. Cucu hringtu a pa he miṭhalo si. Minthang a si ko, tangka zong caan kha tampi a rak hmu ko nain a pa hrenbehnak le a pa hruainak zohkhenhnak ṭhalo tangah hin caan saupi a rak ummi si i atu tiang ah hin a lungfahnak a pa cungah a lungfahnak he a chim peng. A fawinak kan chim si ahcun minthang a si ko nain a chungkhar kongkau ah broken family chungkhar ṭhalo hringtu pa ṭhalo tangah caan saupi a rak ummi si caah hin lungthin damlonak zawtnak tampi ngei. Amah tuanbia an ṭialnak le amah interview zong a chimnak ah mu. Le mah te kha pakhatnak ah kan van hrawmh duhmi hna siseh law. Cun pahnihnak ah cun President Trump ka uar tuknak a van lang ṭhan. Cucun nihin ah khan Reverend Pastor Pathian rianṭuantu minung tampi White House ah khan a sawm hna i cu ahcun thla an va campiak. White House i office bak si mu tu kha rian a ṭuannak, a ṭhut tawnnak a office bak a si i cuka hmun ah cun Pathian rianṭuantu tampi a va sawm hna i thla an campiak. Pathian sinah thluachuah an halpiak. Atu bantuk US President ca i caan harsa te caan harsa a simi lio ah hin thlacam ka herh ti kha a theih caah. pastor tampi a sawm hna i White House ah an va kal thlan va campiak. Zeitluk in dah a sunlawi ti. President pakhat nih atu bantukin Pathian rian ṭuantu hna amah a zung khan bak i rian a ṭuannak hmun bak ah a sawm hna i thla hong ka camhpiak u timi hi hi tluk in Pathian a fuhpenhmi a sinak a lang komi hi zeiruang ah thla Khrihfa tampi nih hin an huat khawh hna aw ti khi ka vei ngai ka khuaruahhar ngai. Le minung cu kan huat kan uar komi hna kan ṭanh komi hna zong nih kan duh lomi thil pakhat an chim ruangah maw an tuah ruangah maw kan huat khawh hna. Tahchunhnak ah Trump hi mi tampi nih an huatnak a ruang cu a tam a ruang tampi um lai. Anmah le an khi an nunnak cio i an thinlung chia ummi kha mu a ruang kha tampi um lai. Tahchunhnak cun Laimi cheukhat nih Trump a huami hna tampi hna nih cheukhat hna nih Iran a van kah tikah Trump cungah khan an i lawm ṭhan. Caan khat lio an rak huat, an duhmi a van tuah tikah an ṭanh. An duh lomi a van tuah tikah an huat ṭhan. Hiti bantuk khan minung thinlung cu chun le zan, zing le zan ai thleng pengmi si. Maka kha ngangai kan ti si ahcun zoh a dawh lem lo. Minung cu kan ṭanh mi hna nih khin thil dik an tuah peng lai tinak si lo. Kan duhmi lawng te an tuah peng lai tinak si lo. Kan ṭanh ngaimi hna nih kan duh lomi thil an tuah caan zong um lai i cun a dik lomi zong an tuah sual caan zong um lai. Mah ruangah khan huat ding si lo. Ka chim duh nan theihthiam ko lai. Cucu si minung tampi nih cun kan ṭanhmi hna nih kan nawl an kan nawl lo kan chim lo ning in an tuah tikah maw siloah kan duh ning in thil an tuah lo tikah maw kan huat colh hna anmah dohtu ah kan a cang colh. Ma cucu patling nutling lungput a si lo tiah ka ruah. Patling nutling lungput cu kan ṭanhmi hna nih khan Thil sual an tuah sual caan hmanh ah thla campiak ding siloah ruahnak ṭhaṭha cheuh ding. President Trump kha ruahnak an va cheuh la ka ti duhnak si lo. Thil um ti ding kha ka fianter bia si i le cucaah cun President Trump zong hi kan ṭanh tuk ko bu ah a tling maw tling hlah e thil sual thil ṭhalo a tuah caan zong bia ṭhalo bia ṭhia kha a chim caan zong um ko lai. Asinain a rianṭuan a tlangpi in kan zoh tikah aw president tampi hna nakin ṭan a phu, dirkamh a phu, tute hna van zoh u law Pathian rianṭuantu amah a rian hmun a rian hmun ka timi kha office ti duhnak si la mu. Amah a rian hmun te ah auh hna i thla a camtermi hna kha zeitluk in dah a sunlawi. Mah hihi Pathian hmai ah kun timi cu si ko lo maw? Biakam Hlun chung i Pathian a ṭihmi siangpahrang hna nih lungretheihnak le khuaruahhar vansan an ton tikah Pathian sinah an khuat an belil kha an cammi kha tutan President Trump nih Pathian rianṭuantu pawl a rian hmun ah a sawm hna i thla a camtermi hna hi zeidah i dannak um ti ka thinlung chung um. Le soiseltu le dohtu tampi a ngei ko lai. Tu Iran a kahnak kong zong ah hin American mi tampi nih an lung a tling i a lungtling lomi zong tampi an um ko. Minung za za lungton khawh phung si lo. Minung hi zei bantuk rian na ṭuannak paoh ah za za lungton na timh hna si ahcun na rian hma a kal kho lai. Asinain cu bantuk caan lio ah thlacam a herh i thla an campiakmi hi zeitluk in dah a sunlawi timi te kha hika zawn ah hin van langhter ka duhmi si. President Trump US caah siseh, vawleipi caah siseh, Pathian nih damnak pe chin lengmang ko seh ti kha thluachuah halpiaknak bia te van chim ta ka duhmi si. Le nihin ah khan thil pahnih a biapi ngaingaimi a cangmi omi cucu zeidah a si kan ti si ahcun Kristi Noem hi Kristi Noem hi tu kha Secretary of Homeland Security a si i nihin ah khan President Trump nih Secretary of Homeland Security sinak in a dinhter cang. Le hihi D pawl nih siseh, ar lei cheukhat pawl zong nih siseh law, ah hihi Christie hi Department of Homeland Security Secretary sinak in ai ai dinh a ding si ko ti kha an chim pengmi si. A ruang cu a rianṭuan ning hi a hrang tuk. Cun phung le lam lonh in rian a ṭuanmi le nawl a piakmi hna zong khi tam ngaite um ti si. Amah ruangah hin D pawl nih Department of Homeland Security caah hin budget zong an pass duh lo, an fehter duh lo cu mu, tangka an pe duh lo. Le cucaah cun President Trump nih a tuah a tuah tikah aw hihi Christie hi kan dinhter ahcun US ca a ṭha deuh lai ti kha a ruah ruangah nihin ah khan a dinhter. Le amah Christie zong nih President Trump cungah lunglawmhnak bia a chim. Thla 13 chung Secretary of Homeland Security a ṭuan i hi chungah hin ramri vennak ding caah siseh, zuat ram chung i misual mi ṭhalo pawl tlaihkhihnak le phung ning loin ningcang lo khuasami pawl thianhhlimnak ah rian tampi an ṭuan i thla 13 chungah hin rian zeimawzat cu an lim manh. Asinain a rianṭuannak ah diklo ningcang lo tete um i a bikin di lei nih an huat tuk caah khan impeachment tuah ding kha an rak ti lengmang. Amah tein ai ngol lo i President Trump nih a phuah fon ṭung lo si ahcun impeachment kan tuah hrimhrim lai an rak ti lengmang mi ka si. Le amah ruangah hin tu DH, DHS zong nih khan tangka an hmuh khawh lonak kha a si i cucu nihin ah khan a van dinhter cang. Le aho nih dah a van thlan lai ti si ahcun Oklahoma i senator paza pafit bak a simi aho si kha Mark Markwayne Mullin te Markwayne Mullin paza taktak si ve. Kha pa kha Trump nih secretary Christie rian a van chawngtu dingah a thim cangmi si. E Christie cu zei bantuk rian dah a pek kan ti si ahcun hika a van President Trump nih a van ṭial ning si ah khan cun Special Envoy for the Shield of the American. The Shield of American he zei bantuk dah si ti ai thei lomi tampi kan um men lai. Mah hihi an ser tharmi bu a si i mah The Shield of American ahcun US ram aiawhtu US ram palai ah President Trump nih rian thar a pek. Le The Shield of American cu kan fian lo sual ah ka van fianter ta lai i President Trump a ṭuan hnu ah hihi a tuah tharmi a si le Latin America ram in ram 11 ram 12 mi si an i tel. Le hihi i an tuahnak a sullam an i timh bikmi cu Latin America ram siseh, US ram siseh, hi chungah ralhrang cawlcanghnak ummi misual mi ṭhalo a hleice in cartel pawl ti rithaisii a cing i a ser i a zuartu pawl hna dohnak le thianhhlimhnak ding caah lungrual tein information i hrawmh ding, rianṭuanṭi ding, thazaang chuahṭi ding timi timhnak he President Trump hruainak in an tuah tharmi si i The Shield of American kong he pehtlai in information khi tampi hmuh ding um lem lo. A ruang cu tampi an thanh duh lem lo. Latin America ram hna le US nih mah kha an sermi a si i le hi chungah hin ai telmi ram hna hi hi kan kan van zoh si cu Argentina, Bolivia, cun Chile, Costa Rica te, Dominican Republic, Ecuador, El Salvador le Honduras, Panama, Paraguay, Trinidad and Tobago mah ram hna hi ai telmi an si. Hihi US ram nih a hruai hna i The Seal of America chungah ai telmi cu an si. Cu The Seal of America ram hlei khoi ram khat ram hnih ram thum ram li ram nga ram ruk ram sarih ram riat ram kua ram hra 11 US ram 12 an si lai cu. Hi hi bu aiawhtu hi bu ah hin US aiawhtu ah rian thar kha President Trump nih Christie sinah a pekmi a si timi te kha kan fian lo sual ah khan te tlamtling deuh tein van fiantel ka duhmi si le The Seal of American hi atu a ra laimi thaizing gik tu ma thla ni hlei ma thla ni sari ah hin US ah hin hi The Seal of America chung ai telmi Latin ram hna in hruaitu hna kha tonnak an ngei lai. Hi chungah a ummi drug rianṭuannak vialte, misual miṭhalo cawlcanghnak vialte pakhat hnu pakhat in doh ding le thianhhlimhnak ah khan lungrual tein rianṭuan an i tim. Cucu a biapi taktakmi si. Mah hlan i president hna nih hin tuah awk zong an theih lomi, tuah ding zong ah an rak ruah lem lomi thil a si. President Trump a van ṭuan hnu bakin US ram lawng si lo, US ram a him khawhnak ding caah cun a kiangkap i ram vialte kha thianhhlimh kha a hau. Cucaah cun a kiangkap ram hna he a hleice in North America le Latin America ram pawl hna he Khika lei ah khin misual le phungning loin a hong lutmi si ṭhalo meithal hei ti bantuk pawl tampi khika lei a rak rami si caah khika ram lei hna he khi thil ṭhalo dohnak ding caah khin lungrual tein rianṭuan le hnatlaknak ngeih hi a biapi ngaingai mi si. Mah cucu Trump nih biapi tuk in a ruah caah khan atu bantuk in the Shield of America zong kha a van tuahmi si timi te zong kha van fianter pah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Cu le cangka in thawngpang a hongmi cu zei a si kan ti si ahcun tu i Department of Homeland Security Secretary Kristi Noem an van an van a van dinhter i mithar Senator Oklahoma Senator Markwayne Mullin a van khanh le cangka in vai ah khan House ah khan an van ceih colh an van ceih colhmi cu minung tam deuh nih di tu Department of Homeland Security caah khan tangka tlamtling tein pek ṭhan pek cang ding ah khan bill kha an van fehter khawh. Biatung an chuahpimi kha an van fehter khawh i cucu atu Christy kong he khan a van i pehtlaimi si. Mah hlan kha amah Christy nih khan a rak tlaih caah khan amah an huat tuk ruangah Democratic pawl nih khan funding an rak duh lomi kha si. Tu cu amah kha an van phuah cang i midang an van ṭuan cang caah khan mah kha funding kha an van fehter khawhmi si timi kha a van i pehtlaimi si caah khan te le mah hi US ram i hruai ning a va a rak ṭhatnak check and balance timi a rak kum taktak cu hi bantuk zawn ah a si. A ngai kan ti si ahcun Senate zong ar nih an control atu tiang ahcun House zong ar nih an control. Asinain Senate le House kha ar nih an control hmanh ah a biapi mi thil tak ah khan cun an duh ning paoh an tuah khawh kha a rak si hlei lo. Check and balance timi nawlngeihnak ruang te le tluk tein kalpinak ding caah khan a biapi taktakmi thil hna hi hruainak ahcun tampi a rak um. Mah tuk zawn te ah hin ram ṭha, rampi cang a rak sinak kha te a lang tawn. Le mah te kha kan van hrawmh duhmi hna si le thawngpang dang ah kan van kal hna lai. Tu thawngpang cu return a van ṭialmi te hi ka van lakmi si i mah cucu US ram i state 24 nih hin Trump le a cozah kha taza an cuai e ti si hoi. US hruaitu pawl he nih hna an chuak pah khat lei ahcun lei hi state 24 hi zei state dah an si kan ti New York hei ti bantuk Oregon, California hei ti bantuk pawl mu D nih an hruaimi state 24 nih khan Trump le a cozah kha taza an cuai. Zei ruang thla taza an zei bantuk ah dah taza an cuai? Supreme Court nih tariff na lakmi vialte hi phung ning lo a si an ti i an hon piak hnu ah Trump nih phung le lam pakhat phung dang lam dang te a van kawl ṭhan i mah cucu vawleicung ram vialte US ah thil a luhtermi vialte tariff kha pahra a ṭhenh ṭhan hna. Mah cucu Supreme Court nih Supreme Court nih khan khamnak le hnonpiaknak nawl an ngei lo. A ruang cu phung le lam president nawl ngeihnak ah ṭha tein a ummi si. Mah kha global tariff pahra a lakmi kha cucu state D nih an hruaimi state 24 nih khan an lung a fak tuk, an thin a hung tuk le nihin ah khan taza an cuai. An hlawhtling lam a tling lo ti cu ka thei ve lo. Le Supreme Court nih hin zeitindah a ruahpiak te hnga? Biaceih dikhe tanglei biaceihnak nih taza an cuainak hi tahchunhnak ah New York ah ma si maw, California ah ma si maw, zei bantuk biaceih zung dah taza an cuai mu? Taza an cuainak biaceih zung nih kha a ceih lai i a donghnak ah cun Supreme Court zong hi a phan ṭhan kho temi zong a si kho. Le ma cucu si i di pawl hi cu tam deuh hi cu Trump nih hin zei paoh khi va tuah sehlaw a lung an lungtlin dingmi khi a um lo. Atu Christy a van phuahmi hmanh kha cheukhat an lawm nain cheukhat cu ai lungsi lomi tampi an um rih cu. Atu i Attorney General Pamela Pamela Bondi Bondi zong kha phuah ṭhan ding si ti a chimmi an um ṭhan an um ṭhan cang. Kha bantuk pawl kha si le Trump hi zeitluk in dah a rianṭuannak in kan bawmh khawh lai, ram sersiamnak le ṭhanchoternak, ṭhawnternak ding zeitindah kan bawmh khawh lai tinak in zeitindah a ka hleng kan phalh khawh lai, zeitindah a rian hi kan hna kan hnawh khawh lai ti lawng te hin rak tuak ve le annih pawl hi cu tu lio ah cun zuat ram le zuat mipi caan ah khan Trump cozah Trump le a cozah pawl hnahnawhnak pek ding kha an ruahchanmi si ko rua ti zong cu ka ruat pah i khuaruahhar ngai zong si sile mah ti zong kha van in hrawmh hna ka duhmi si. Cun thawngpang thar ummi cu atu hi Russia nih. Iran nuclear sernak sehzung le Iran nuclear scientist pawl kha kilven dingin kilven dingin timhtuahnak a ngei ti kha a van thawngpang a hung um. Cucu Russia ralkap pawl nih khin Iran i nuclear an sernak sehzung hmunhma pawl siseh, nuclear scientist pawl siseh, kilven ding kha timhtuahnak a ngei ti si. Zeiruang dah kan ti si ahcun nuclear hriamnam kong he siseh cun zinan te hna case te ti bantuk te hna kong he pehtlai in Iran le Russia cu pehtlaihnak fek tein a ngeimi an si. Hawikom ṭha thingkawi le thingkawi ai rem ve mi kha an si i zeiruang thlai bantuk bia hi a hung chuak kan ti si ahcun Iran nuclear scientist pawl hi Russia scientist pawl nih hin an pehtlai kho ti hna lo. Mah hlan cu an i pehtlai peng cu mu. Le Russia cozah tang i cozah nih a ngeihmi nuclear company Rosatom nih khan nawlngeitu hna nih khan nuclear Iran i nuclear scientist pawl kha an pehtlai kho ti hna lo. Cu ruangah cun hi Iran nuclear scientist pawl hi zeidah an cang, an thi maw, an dam maw, zeidah an cang ti zong kha tu fiang tein thei lo. Mah vialte kha atu Iran nuclear sernak sehzung a tangmi vialte le nuclear scientist pawl hi tahchunhnak US le Israel nih tlai dih hna seh silaw that dih hna sehlaw a zeitem hmanh in Iran nih khan Iran kha a zeitem ai sersiam ai tungmer kho ding kha si ti lo. A tlu thai lai, a tlu thai ding kha si cang. Cucu Russia nih a phan, a phang, a thin a phang caah khan atu kha Iran nuclear sernak hmunhma pawl le scientist pawl kilven dingin Russia ralkap nih timhtuahnak an ngei timi thawng kha a hung um. Cucu thawngpang te zong cu van in hrawmh hna ka duhmi si. Cun Iran le nuclear Iran kahnak kong he pehtlai in atu ah US caah hin US le Israel caah thil harsa ngaimi pakhat a um. Cucu zeidah si kan ti si ahcun Iran nih drone le ballistic missile a kah tawnmi pawl hi khoika dah an um timi hi an hmuh khawh lomi an theih khawh lomi tam tuk rih. Zeimawzat cu an drone chiahnak hmun le ballistic missile a chiahnak hmun hi Israel le US nih an hrawhpiak ko bu ah tam tuk a rak ngai rih ma khakha Iran nih. Vawlei tang ah a chiah hna. Vawlei tang ah a chiah hna tikah makhakha a chiahnak kha an thei thlu kho lo. Ma cucu an kawl cuahmah i cu, cu kong te ah cun Israel le Russia, US caah hin thil harsa ngai pakhat. Iran kha a rak i ralring US le Israel an kan an kan kah tikah ti khan timtuahnak kha fak in rak ngei ve cu mu. Timtuahnak le i runven cianak kha fakpi rak ngei ko hna hmanh sehlaw an hriamnam chiahnak an hruaitu pawl cun hmunhma biapi pawl tam tuk Israel le US an hrawhpiak ko hna bu ah hin tu drone le missile an chiahnak tampi an hmu kho rih lo. Le tu hi CNN te hna, New York Times te hna, NBC te hna an van ṭial ning ah US le Israel nih hin interceptor timi missile an van kah tikah i khamnak me hihi an ngeihmi hi a tlawm ngaingai cang. Lama interceptor pakhat ah khin vei ah tangka tampi million million dih in an sermi si mu tikah a fawi lo. A fawi lo ma khi a dih deng cang ti si i khikhi a dih sual ahcun Iran Iran ballistic missile le drone pawl a dih hlan ah US le Israel nih khi an khamnak interceptor pawl khi a dih sual si ahcun Iran caah cun teinak ding caah lam tampi awng khomi si. Cucu pakhat. A pahnihnak ah atu tu tiang ah Iran Israel le US nih hin ground troop ke ralkap an hmang rih lo. Jet fighter hei ti bantuk lawng khan cun rocket hei ti bantuk lawng Iran kha an doh rihmi si i ground troop an hmang rih lo. Ground troop lo ngai hin teinak he a um kho taktak hnga maw ti hi ruah a ngai hau. Ground troop an luh si ahcun US ralkap Israel ralkap tampi an thi kho ve. Teinak an hmuh hmanh ah an thi kho ve. Le ground troop ngai thlah lo ahcun teinak van hmuh taktak ding hi a har ngai fawn. Cu karlak ah cu atu han um lio si. Tahchunhnak ah Gaza an kah lio zong ah khan Israel nih cunglei in he bomb a thlak cunglei a ṭhuat hnu ah tanglei in ground troop a thlah cu mu. Cun hnu lawnglawng ah Gaza kha Hamas pawl kha an tei khawh hna cu. Cucu si atu tiang cu ground troop an thlah rih lo i asinain ground troop thlah lo ngaingai hin cun za teinak an hmuh ding a har ngai ti kha thiamsang pawl nih cun an chimmi si. Iran lei nih hin US nih interceptor tam an ngei ti lo. Asinain kannih nih cun ballistic missile le drone tampi kan ngei rih. An a kham kho an a kham cawk lai lo ti kha an chim ve. Asinain USA Secretary of War Pete Hegseth nih nihin a chimmi cu Iran ral hi zeitiang hmanh va rau sehlaw US nih thinphan ding pakhat hmanh kan ngei lo. Kan a kham kho. Cun kan duh ahcun hriam dangdang zong in kan kah khawh. Phan ding pakhat hmanh um lo timi bia kha vawleipi theih in a chim ve. Le cucu Iran le Iran kahnak kong he pehtlai in cun cucu an hnu bik tete thawngpang pelpawi te kan van hrawm khawhmi hna siseh law. Le nizan ah ka chim cang nizan ah donghnak bik i biahalnak ka tuahmi CNN nih biahalnak van tuahmi kan ti lai cu ti. US nih China i a hawikom ṭha Venezuela hruaitu le Iran hruaitu a tlaih i a thah hna tiang ah hin zei ruang ah dah China he dai tein a um timi kha tutan cu tlawmpal te a tawifiannak tein van chim chih ta ka van duh i mah hihi thil biapi ngai si. A ruang cu kan theih bantukin Venezuela i oil le gas tampi Tuluk nih China nih men din tein a cawk i pakhat cucu hruaitu kha US nih a tlaih. Atu New York i thonginn ah um ko. A bia tu mathla hi mathla ni hlei sarih kha a bia ceih ṭhan ding si i a biaceih ni kha an thawn lo si ahcun Maduro kha mu a bia an ceih ṭhan lai. Voikhat an ceih cang. Iran hruaitu a thi cang. Le Venezuela i zinan le gas pawl tampi cu China ah zuar ti loin US ah a lut cang. Cucu China caah a fak taktakmi sungzatlaknak pakhat si. A pahnihnak Iran. Iran nih tu bantukin zinan le gas tampi China ah za ah Iran nih zinan a chuakmi gas a chuakmi hi za ah 90 hi China nih a cawk ti si cu. Cu tluk cun a cawkmi kha a tam. Asinain China nih hin mandin tein a cawk. Cun mandin tein a cawk lawng si loin China nih hin US dollar in a caw lo. Anmah China tangka in a cawk, yuan in a cawk. Zei ruang dah kan ti si ahcun Iran cu US nih phihkharnak te economic phih sanction phihkharnak a tuahmi ram a si caah khan China nih US dollar in Iran zinan pawl khi a caw kho lo. Cucaah cun amah China yuan in a cawk. Kha. Zeitluk in dah China ai hlawk kan ti si ahcun China yuan in Iran zinan pawl kha a cawk cu mu. Iran nih China yuan cu khoika dah an hman lai? Kadang ram ah hmang ko lo, US ah hmang ko lo, Europe ah hmang ko lo. Zei cawknak hmanh ah khika hmanh a hmang ko lo. A hman khawhnak um chun cu China a si. Cucaah cun China nih Iran zinan a cawknak yuan kha khika hmanh hman awk ṭha lo i Iran nih China ram chung i thil dangdang cawknak ah a hman. A herhmi thil dangdang cawknak ah a hman i a fawinak kan chim si ahcun China nih Iran a cawknak tangka kha China sin lila ah a kir tinak cu. An kut chung man a phan lai lo. A men kha an tuak lai le cuzat men si timi kha cuzat men he ai kaihmi an herhmi thil dang kha Iran nih thil khan an a phurh ko lai. An a cawk timi khi thil le thil an a thleng. Ma cucu si tikah zeitluk in dah China nih Iran khi a thi dawp. Cucu si Iran atu bantukin a van tluk ding khi China cu zeitluk in dah a fah te. Asinain khatiang khi China nih hin UN meeting ah US le Israel nih Iran an tukmi hi a ṭha lo e ka lungtling lo te mawhchiatnak bia tlawmte lawng a chim. Zeihmanh zeihmanh a takan a tuahmi um lo. Cucu zei ruang dah si ti CNN nih biahalnak tuahmi ka si. Kha chungah khan an van ṭialmi cu ka van rel tikah China cu vawlei cungah a fim zer bikmi, a fim zong a fim i a zer zong a zer bakmi, amah ca hlawknak ding a si ahcun thangchiat ceihphai zong a ing kho bakmi si. Kan Pu Trump Pu Trump te hna bantuk si lo. Soisel le thangchia te. Pu Trump cu ing kho bak lo cu an soisel an thangchia te. A social media kha a van ṭhuat colh ko hna cu China cu a si lo. Mi nih an soisel an thangchiat zong hin a ing kho bak mi si amah ṭhatnak in hlawknak ding si cu. Cucu cun mifim a si, mizer a si. Fimzer Laimi holh Lai holh ah fimzer timi cu fim lawng si cun a ṭha tuk nain fimzer ti pe a khan cun a ṭha ti lo. Cucaah China hi mifim zer a si an ti. Cucaah cun Zeiruang ah thladai tein um kan ti si ahcun pakhatnak ah US hi US hruaitu President Trump hi tu thla dongh lei ma thla dongh lei ah maw April thla thawkka hrawng ah maw China a tlawng ding si. China a tlawng lai, hruaitu hna in a tong lai. Kha an a ton an a ton hlan chung i US mithmai chiatter kha a duh lo. Pakhat. Pahnihnak ah cun China nih hin caan tawite ca lawng siloin caan saupi ca khi khua ruat peng. Iran ruangah ka sunghmi cu caan tawite ca lawng ka sunghmi si ti. Asinain US he kan i rem lo i US he rian kan ṭuanṭi lo si ahcun US nih a fawinak dan a ka tat si ahcun caan saupi a nguh khomi si. US he i hawikom cu caan sau ca a ṭha ti kha China nih an i fiang tuk ti si. Tahchunhnak ah US hi doh ding ah China nih a ṭih maw? A ṭih lai lo. A ruang cu China cu vawlei cungah military power nganpi US changtu si. Nuclear hriamnam a ngeimi si. Ralkap a million in a ngeimi si ve. Cutluk cun ralkap ṭhawng ngei ve mi si i US doh ding ah hin China nih hriamnam thazaang zoh ahcun na ṭih maw a ṭih nemmam lai lo. Asinain zeiruang thladai tein a um. US he i ralnak cun US he i dawt hi kannih China caah cun caan sau caah a ṭha deuh ti kha fiang tein atu lio an President Xi Jinping nih khin a theih e a hngalh e ti si. Cucaah cun dai tein um. A lung a fak maw a fak tuk. Maduro an taih lio zong a lung fak maw a fak tuk. Atu Iran a kah i an hruaitu pa a thah zong a lung fak maw fak tuk e. Asinain US he ngaingai i van i mit hmaichiat ding hi cu cikhat cu a van i hrocel tawn nain i hmaichiat taktak hi China nih a ngamh lo. Cucu zei ruang dah si military ralkap thazaang ruangah si loin economy power ruangah khan si deuh. Cucu thiamsang hna nih khan CNN ah khan an ṭialmi si. Mah te cu mipi nih khan kan i fiannak ding caah khan te kan van hrawmh duhmi hna siseh, van siseh law. Siseh tuzan i kan van kan video cu sau tuk lai caah khan mah vial khan van siseh law. Pathian nih damnak kan pek cu next video ah kan tong ṭhan hna lai. Tuzan i ka van chimmi a hramthok na van ngei lai i a donghnak te ah khan kan i lawm hei ti maw a ṭha tuk hei ti maw cuka cuka zawn te cu kha tin deuh sin ci tiah comment dangdang hna zong kha van ṭial khawh kha van zuam cio usih law. Video pakhat ah hin comment zahnih zathum tal he um kho peng selaw ka tikah kan video te khi mi tampi nih a hi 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 video hi an uar hi video hi mi tampi nih an zoh an veimi si ti kha an theih lai YouTube nih kan halei ka chim cang bantuk khan cawngiam an fak deuhdeuh ti hna kha an van chiah lai i kanmah tangka luhnak ding caah khan a ṭhahnem ngai ngaimi si timi te zong kha van tenh ṭhan ka duhmi si. Nan dihlak cung ka lawm video dang kan tong ṭhan te hna lai. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.